Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Интернет уҫлӑхӗнчи ҫӗнӗ пулӑшу хатӗрӗ. Ҫитес ҫултан ун урлӑ социаллӑ ҫӑмӑллӑхсем илме май пулӗ. Историсӗр малашлӑх ҫук. Ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин сӗннипе Раҫҫейре интерактивлӑ курав йӗркеленӗ. Тӳре-шара спортра та пиҫӗхет. Патшалӑх ӗҫӗнче тӑрӑшакансем Спартакиадӑн финалӗнче ӑмӑртрӗҫ. Ҫитес ҫултан Раҫҫейре социаллӑ пулӑшӑва пӗр чӳрече мелӗпе килтен тухмасӑрах илме май пулӗ. Ҫӑмӑллӑхсем паракан пӗрлӗхлӗ патшалӑх информаци тытӑмӗ ӗҫлесе каймалла. Регионсенче унӑн ӗҫне пенси фончӗн уйрӑм йӗркелесе тӑрӗ. Кун пирки правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев пӗлтерчӗ. Тунтикунсерен иртекен лару паян чыславран пуҫланчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев медицина ӑслӑлӑхӗсен профессорне Рашид Техилова хисеп хучӗ пачӗ. Вӑл тӑтӑшах республикӑри травматологи, ортопеди тата эндопротезировани федераци центрӗн тухтӑрӗсене йывӑр операцисем ирттерме пулӑшать. Малалла сӑмаха социаллӑ пурнӑҫри улшӑнусем пирки тӑсрӗҫ. Амӑш капиталне илме мӗнле хутсем кирлӗ, пенси тытӑмӗнче мӗнле улшӑнусем пулса иртеҫҫӗ. Ку е вӑл хыпара пӗлес тесен ЕГИССО текен порталта регистрациленмелле. Вара ҫийӗнчех Чӑваш Ен тата Раҫҫей шайӗнче мӗнле ҫӑмӑллӑхсем илме пултарнине пӗлме пулать. Хутсене электронлӑ майпа тултарса тӳрех кирлӗ тытӑма яма май пур. Ҫапла патшалӑх социаллӑ тытӑмри ӗҫе хӑвӑртрах тата уҫӑмлӑрах тӑвасшӑн. Унсӑр пуҫне ларура Пӗтӗм Раҫҫейри халӑха йышӑнмалли кун пирки аса илтерчӗҫ. Республика шайӗнче ку ӗҫе Правительство ҫуртӗнче тата пур район администрацийӗсенче йӗркелӗҫ. Ҫынсене ыран 12 сехетрен пуҫласа 20 сехетчен кӗтеҫҫӗ. Ӗҫ пахалӑхӗ пирки кун вӗҫӗнче яваплӑ тытӑмсем Раҫҫей Президенчӗн республикӑри йышӑну пӳлӗмне пӗлтерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Александр Петров. Тӗп хула бюджечӗ кӑҫал еплерех пурнӑҫланса пынине Шупашкар администрацийӗнче иртнӗ ларура пӑхса тухрӗҫ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан хысна тупӑшӗ 7% ытла ӳснӗ. 2017-мӗш ҫулхи 11 уйӑхра Шупашкар бюджечӗн калӑпӑшӗ 8 миллиард та 902 миллион тенкӗ. Хула хыснине пӗлтӗрхипе танлаштарсан 574 миллион та 160 пин тенкӗ ытларах тупӑш килнӗ. Парӑмҫӑ предприятисем ытларах чухне тупӑш налукне тӳлемеҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче Промтрактор Промлит, коммуналлӑ технологисем, Чӑваш автотранс компани. Канашлура Шупашкар троллейбус управленийӗн лару-тӑрӑвне те пӑхса тухрӗҫ. Парӑмран тухма компани халӑха турттарнӑшӑн хаксене ӳстерме палӑртать. Ҫавна май троллейбуспа усӑ куракансен транспорт карттипе 14 тенкӗ, вӑл пулмасан 18 тенкӗ кӑларса хумалла пулать. Уйӑхлӑх билет вара 50 тенкӗ хакланать. Шкул ачисемпе студентсем туянакан билета пырса тивмест ку. Эрне вӗҫӗччен Шупашкарта ҫуртсен таврашӗнчи катоксене хута ямалла. Хальхи вӑхӑтра ултӑ лапамри пӑр хатӗр. Чӑн та, ҫанталӑк час-часах ӑшӑтса шӑнтса тӑнӑран вӑл пӗр тикӗс выртмасть. Ҫавна кура Хӗрлӗ тӳремре, калӑпӑр, пӑр сарма ятарлӑ техника тата ҫӗнӗ меслетсем усӑ кураҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров. Канмалли кунсенче ҫӗршывӗпех пӗрремӗш хут юридици диктанчӗ иртрӗ. Ӑна ыйту-хурав мелӗпе йӗркеленӗ. Ӑс-хакӑл ӑмӑртӑвне 14 ҫултан аслӑрах ҫулсенчи кирек кам та хутшӑнма пултарчӗ. Чӑваш Енре диктанта 40 лаптӑкра ҫырчӗҫ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче хӑйӗн пӗлӗвне пирӗн ӗҫтешсем те тӗрӗслерӗҫ. Раҫҫей Президентне миҫе ҫула суйлаҫҫӗ? Ҫӗршывра миҫе субъект, мӗнле сӑлтавпа ҫын авланма пултараймасть? Тестра пӗтӗмпе 30 ыйту. Вӗсене пӗр сехетре хуравласа ӗлкӗрмелле. Аслӑ шкулта йӗркеленӗ лапамра ытларах пулас юристсем тата ку енӗпе ӗҫлекен специалистсем хутшӑнчӗҫ. Анчах Чӑваш Республикин юстици тата пурлӑхпа ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министрӗ Наталья Тимофеева палӑртнӑ тӑрӑх, ку акци тӗллевӗ пур шайри ҫынна явӑҫтарассинче. Пурнӑҫра чылайӑшӗ право йӗркине е саккунсене пӗлменрен шар курать. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн корреспонденчӗ Ольга Пырочкина та тӗрӗслев тухрӗ. Вӑл каланӑ тӑрӑх, чылай ыйту хуравне ятарласа хатӗрленмесӗр те ҫырма пулать. Анчах пуҫа шутлаттараканнисем те пур. Калӑпӑр, кама та пулсан кивҫен панӑ чухне килӗшӳ калӑпӑшӗ 10 000 тенкӗ е ытларах пулсан хут ҫырмалла. Тӗрӗслев пӗтӗмлетӗвне тӳрех пӗлме май пулчӗ. Оля 100 баллтан 75 илме пултарчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Шоклев. «Раҫҫей манӑн истори» проект ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин сӗннипе темиҫе ҫул каялла Мускавра йӗркеленнӗ. Патшалӑх кун-ҫулӗпе паллаштаракан интерактивлӑ курав халӗ ытти пысӑк хуласене те ҫитнӗ. Пире чи ҫывӑххи Хусан хулинче. Канмалли кунсенче Шупашкарти шкул ачисен пысӑк ушкӑнӗ унта ҫитсе курчӗ. Вӗсемпе пӗрле эпир те ҫула тухрӑмӑр. Иртнине пӗлмесӗр пуласлӑха ҫул хываймӑн тесе ахаль каламан. Куравра патшалӑх аталаннӑ тапхӑрсене йӗрлеме, Раҫҫей ертӳҫисен пурнӑҫӗпе, ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашма пулать. Тутар Республикинче проекта регион историне хушса ҫак тӑрӑхсенче пулса иртнӗ пулӑмсемпе кӑтартса анлӑлатнӑ. Кунта экспонатсем ҫук, ҫӗнӗ музей комплексӗнче ҫӗнӗ технологисемпе ҫеҫ усӑ кураҫҫӗ. Проекторсем, кинозал, виҫӗ виҫеллӗ кино курмалли хатӗрсем, интерактивлӑ хӑмасем. Ҫӗнӗ хатӗрсем ачасене, студентсене, аслисене те историе тарӑнрах пӗлме май парӗҫ. Кӗнеке вулама юратмансене те илӗртӗҫ. Мӗнле те пулин экспонат интереслентерчӗ пулсан ун патне пымалла та пӗрре пуссан тӗплӗнрех пӗлме май пур. Мана курав тӑрӑх ертсе ҫӳрекен ҫын кӑмӑла кайрӗ. Вӑл питӗ интереслӗ каласа кӑтартрӗ. Ыйтусем ҫуралчӗҫ пулсан тӳрех хурав пама тӑрӑшрӗ. Эпӗ историне питӗ юрататӑп, ҫавӑнпа та ҫакнашкал куравсене ҫӳреме мана килӗшет. Пӗрремӗш Петӗр патша реформисем, тӗрлӗ тапхӑрти вӑрҫӑ саманчӗсем, тытӑҫу вӑхӑчӗсем паян пысӑк экран ҫине тухаҫҫӗ. Салтаксен тумтирне, кӑралне, усӑ курнӑ хӗҫ-пӑшалне ун чухнехи карапсемпе ытти ҫулҫӳрев хатӗрӗсене пӗрре пӳрнепе пуссанах курма пулать. Ман шутпа, ҫамрӑксене ҫӗнӗ технологисемпе илӗртмелле. Эпир халь куравсене ҫӳреме юратсах каймастпӑр. Кунта мана ытларах интерактивлӑ кӗнекесем кӑмӑла кайрӗҫ. Вӗсене тума та питӗ йывӑр пулнӑ пуль тетӗп. «Раҫҫей – манӑн истори» куравра пин ҫулхи истори сӑнланнӑ. Ӑна чӑн малтанах ҫитӗнекен ӑрӑва пулни-иртнипе интереслентерес тӗллевпе хатӗрленӗ. Ҫамрӑксем историе ӑса хывсан Раҫҫей пуласлӑхӗ пачах та иккӗлентермест, теҫҫӗ курав йӗркелекенсем. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Леонтьева, Сергей Адушкин. Тӳре-шара ӗҫ пӳлӗмӗнче тӑрӑшнипе кӑна лӑпланмасть, спортра та ҫитӗнӳсем тӑвать. Ҫӗрпӳ районӗнчи «Асамат» физкультурӑпа спорт комплексӗнче Чӑваш Республикин патшалӑх влаҫ органӗсем, вырӑнти хӑйтытӑмлӑхра вӑй хуракансем 16-мӗш хут иртекен спартакиадӑн финалӗнче ӑмӑртрӗҫ. Канаш, Елчӗк, Шӑмӑршӑ, Сӗнтӗрвӑрри. Спартакиадӑна кашни районпа хуларан чи вӑйлӑ спортсменсем килсе ҫитнӗ. Спорт уявне ирттересси пирӗн республикӑра хӑйне евӗр ырӑ йӑла пулса тӑчӗ. Ӑмӑртӑва республикӑри районпа хуласенчен 59 ушкӑн килсе ҫитнӗ. Ҫулталӑк тӑрӑшшӗпех патшалӑх органӗсенче тӑрӑшакансем спортӑн тӗрлӗ енӗпе тупӑшнӑ. Финалти ӑмӑрту шывра ишессипе уҫӑлчӗ. Ҫакӑн пек ӑмӑртусем ирттерни халӑха, Чӑваш Республикин халӑхне пӗрлештерет, пӗрле ӗҫлесе, хутшӑнса малалла аталанса пыма пулӑшать. Дартс вӑййи 100 ҫул каялла Британи утравӗсенче ҫуралнӑ пулин те пирӗн ҫӗршывра ку спорт тӗсӗ ҫамрӑк шутланать. Ӑна кӑмӑллакансем вара чылайӑн. Эпир ҫак спартакиадӑра питӗ хаваспа хутшӑнатпӑр. Мӗншӗн тесен тӗрлӗ-тӗрлӗ хамӑрӑн паллаканнисемпе тӗл пулса эпир тупӑшатпӑр. Кам кӑҫал лайӑхрах спортпа заниматься тӑвать, кам хӑйне лайӑхрах тытать тесе. Ҫак спорт пире малалла та ӗҫре пулӑшма, тӑрӑшма пулӑшать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ушкӑнӗ шывра хӑвӑрт ишессипе пӗрремӗш вырӑна тухрӗ. Дартс выляса вара спорт министерствинче вӑй хуракансене ҫитекенни пулмарӗ. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерстви волейболла выляса пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа паянхи кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашмастӑп. Тепре тӗл пуличчен тетӗп. Сывӑ юлӑр.